Pam astudio Cymraeg? A pham Prifysgol Caerdydd yn benodol? Wel, i ateb yr ail gwestiwn i ddechrau, y cynnig, y cyfleoedd a'r croeso. Heb sôn am y ddinas, y gymuned a chyment o bethau eraill. Mae astudio yng Nghaerdydd yn eich rhoi chi yng nghanol bwrlwm un o brif ddinasoedd mwyaf cyffroes ac amrywiol Ewrop, gyda'r holl atyniadau a phosibiliadau sy'n rhan o hynny. Ond, gadewch i ni droi nôl at y cwestiwn cyntaf. Pam astudio Cymraeg? Yn syml, byddwch chi'n dod i ddeall mwy am Gymru a'r Gymraeg, gan graffu arlynyddiaeth, diwylliant a threftadaeth. Bydd gradd yn y Gymraeg yn rhoi'r sgiliau angenrheidiol i chi i gyfrannu at ddatblygiad economaidd, gwleidyddol a diwylliannol Cymru. Arwyddau'r yr ysgol yw creu pobl sy'n creu newid, ac rydyn ni wedi ymrwymo i greu a chynnal newid er bydd iaith, cymdeithas a hunaniaeth yn y Gymru gyfoes, ac i alluogi'n myfyrwyr i chwarae i rhan nhw yn llunio Cymru'r dyfodol. Os fyddwch chi'n ymuno â ni yng Nghaerdydd, byddwch chi'n dod yn rhan o gymuned glos ac agos atoch chi, lle mae staff yn nabod eich enwau ac yn cymryd yr amser i ddarganfod eich diddordebau chi, eich uchelgeisiau chi, a'r pethau eich chi'n angerddol drostyn nhw. Ac maen nhw yno i chi ar hyd bob cam o'ch llwybr gradd a thu hwnt. Rydyn ni'n hynod falch o'n cynfyfyrwyr a'i llwyddiannau, a byddwn ni yr un mor falch o'ch cyreiddiadau chi yn y dyfodol hefyd. Mae'n rhaglenni gradd ni, boed yn anrhydedd sengl neu gyd-anrhydedd, yn gyrsiau modern ac arloesol, sy'n ymdrin â phwy ydyn ni a beth yw lle Cymru yn y byd. Mae ein staff yn arbenigwyr yn ei meysydd, ac mae'n cwricwlwm a'r modiwlau rydyn ni'n ei cynnig ar draws ein rhaglenni gradd yn seiliedig ar ddiddordebau ymchwil staff. Mae gennym ni arbenigwyr arlynyddiaeth Gymraeg mewn meysydd a chyfnodau gwahanol, megis llenyddiaeth ganoloesol, theori lenyddol, astudiaethau cyfieithu, llen plant ac ysgrifennu creadigol. Mae'n darlithwyr mewn ieithyddiaeth, socioieithyddiaeth a thafodieitheg yn edrych yn fanwl ar sut, pryd a pham y mae gwahanol fathau o bobl yn defnyddio'r iaith Gymraeg, ac mae gyda ni arbenigwyr ar bolisi iaith a chynllunio ieithyddol hefyd. Rydyn ni'n croesawu myfyrwyr iaith gyntaf ac ail iaith i Ysgol y Gymraeg, ac yn cefnogi a sicrhau datblygiad pawb yn ystod y flwyddyn gyntaf i daclo gofynion ein rhaglenni gradd. Mae hyn yn cynnwys meithrin sgiliau astudio sy'n bwysig wrth ymgyfarwyddo â bywyd prifysgol ac arferion academaidd. Ar ôl gosod y sylfaen sgiliau craidd ym mlwyddyn 1, rydyn ni'n atgyfnerthu'r sgiliau academaidd a phroffesiynol hynny yn yr ail flwyddyn, ac yna yn eich helpu chi i ddatblygu'n ymchwilwyr annibynnol a hyderus erbyn y flwyddyn olaf. Dyma set o sgiliau fydd yn werthfawr i'ch dyfodol, wrth symud i fyd gwaith neu i astudio ymhellach. Ochr yn ochr ar arweiniad academaidd mae'r gefnogaeth fugeiliol, o diwtora personol i gynllun mentora i fyfyrwyr gan fyfyrwyr, byddwch chi'n derbyn y cymorth a'r gofal i ymgartrefu yng Nghaerdydd a llwyddo yn eich astudiaethau. Er mwyn sicrhau eich bod chi'n derbyn cymaint o gyfleoedd ag sy'n bosibl i ddatblygu eich hyder a'ch sgiliau proffesiynol, rydyn ni'n cynnig cyfnod o brofiad gwaith i bob myfyriwr trwy un o'n modiwlau craidd sydd yn hyrwyddo sgiliau cyflogadwyedd gan astudio'r Gymraeg yn y gweithle a'i dadansoddi'n feirniadol mewn gwahanol yrfaoedd a sefyllfaoedd. Mae modiwlau dewisol eraill gyda phwysles proffesiynol yn rhoi cyfleoedd i gael mwy o brofiad gwaith a'r posibilrwydd o weithio gyda mentor proffesiynol. Mae'r lleoliadau profiad gwaith rydyn ni'n ei cynnig yn amrywio ar draws y sector gyhoeddus, y sector breifat a'r drydedd sector, diolch i'n cysylltiadau agos gyda gwahanol sefydliadau a chwmnïau. Gyda chefnogaeth a gwasanaethau tîm gyrfaoedd y brifysgol, byddwch chi'n gyflogadwy iawn ar ôl graddio. Mae canrannau cyflogadwyedd yr ysgol o arolygon cyrchfannau graddio ein cynfyfyrwyr yn gyson uchel, ac mae'n cynfyfyrwyr yn mynd i weithio mewn sectorau a rolau amrywiol iawn. Mae graddedigion Ysgol y Gymraeg i'w cael o lywodraeth i addysg, o'r cyfryngau i'r celfyddydau, o'r gyfraith i gyfieithu ac o newyddiaduraeth i gadwraeth. Ymysg carfannau diweddaraf ein graddedigion, mae cynfyfyrwyr wedi mynd i weithio yn Llenyddiaeth Cymru, Cwmni Cynhyrchu Boomerang, Cwmni Cyfieithu Prisg, y BBC, y Senedd, yr Urdd a Mentrau Iaith Amrywiol. Yn wir, mae galw cynyddol am raddedigion sydd yn medru ar y Gymraeg ac sydd wedi magu hyder a chywirdeb iaith.
yn enwedig yn sgil safonau iaith a tharged Llywodraeth Cymru o gyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. Tu hwnt i'r academaidd a'r proffesiynol, mae chamser yn y brifysgol yn gyfle gwych i fentro, i arbrofi ac i ddatblygu'n bersonol. Bydd gyda chi lwythi o gyfleoedd i drio pethau newydd, i gwrdd â phobl newydd ac yn bennaf oll, i joio. Mae cymuned Gymreig wych yma yng Nghaerdydd, ar y campws ac ar draws y ddinas. Mae Prifysgol Caerdydd wedi ymrwymo i strategaeth Gymraeg newydd gyda'r Academi Gymraeg yn rhan o hynny. Drwy'r ysgol, cewch chi'r cyfle i gymdeithasu drwy ddigwyddiadau fel y Stomp a'r Ddawns Haf wedi trefnu gan Gymdeithas Iolo. Drwy undeb y myfyrwyr, bydd gyda chi swyddog Cymraeg llawn amser a'r enwog gymgym, sydd yn cynnal tripiau a nosweithiau cymdeithasol ar gyfer cymuned Gymraeg y Brifysgol gyfan, ac sy'n sail i atgofion hapusaf nifer o gyn-fyfyrwyr. Neu, cewch fod yn rhan o gyfryngau myfyrwyr Cymraeg Caerdydd sy'n cyfrannu at Tafod, Adran Gymraeg Gair Rhydd, papur newyddion y myfyrwyr, a rhaglenni ar orsaf radio'r Brifysgol Express Radio. Os ych chi'n hoff o ganu, cymdeithasu a chystadlu, gallwch ymuno ag aelwyd y Wain Ddyfal. Mae cyfle hefyd i fyw mewn fflatiau Cymraeg yn ystod y flwyddyn gyntaf. A chyda thwf yng nghymuned Cymraeg y ddinas, gyda rhyw 100,000 o bobl yn siarad Cymraeg, mae digwyddiadau Cymraeg a lleoliadau fel Clwb Ifor Bach, Theatr y Sherman a Chanolfan Chapter yn golygu bod y profiad Cymreig yng Nghaerdydd yn un byrlymus a bywiog. Mae'r ysgol wedi ei chydnabod fel canolfan ddysgu ac ymchwilio o radd flaenaf, gydag arolygon a chanlyniadau table a chyngreiriau amrywiol yn ein rhoi ni ar y brig yn aml. Ond gwir gryfder Ysgol y Gymraeg Prifysgol Caerdydd yw ei chymuned. Y staff ymroddgar ac arbenigol sy'n llunio profiad addysgol heriol o fewn awyrgylch cefnogol ac ysgogol, a'r myfyrwyr talentog angerddol yn dod ynghyd. Dwi'n gobeithio'n fawr y cawn ni'r cyfle i'ch croesawu chi i'r gymuned honno yn y dyfodol agos.